ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwantumurilia Ondizi TV na kwali nirvene ase omoroberio bwensa kia emambiende engia litukoli nyongesa chitariki 12 omotienyi okane omwaka wechirububere nemerongo ebere nainye ninde nogosemeria andonsi ase ototengerete nigo ogendrete gotwara emambia engia buka soa ime yomoroberio bwensa ketobeto gochaka naye asenchira ya bene rithira nenkoro kwa Job Maangi askorende emambia rero ninjebie kanabe ase studio asengencho Frida nigabete gakonyora ebitango bitale konyale kana gotangeka asikolende tore no gosemelinga kera chikoraga alitukoliria ri Jumatatu dochikobera nere abutukubwate nabarobu elinda kwene kichibi chechi boigo na Mariogi abere awikira asenchira yobo ikiranu na Abigail Nyanchama na boigo Kevin Mugambi abunobare asense melia kabere studio abakwene kinga chibi chechi boigo na Mariogi abere awikira asenchira ya bene asigo mwanchumurilia Ondizi TV so ya omonto oyomo so ibabere tobetoko balibwa elimo ime yomoroberio obwensa kiabuna botambe aigano tokobatukurusa litukolia unaboyego chaka naye asenchira ya bene mwanchu omurilia Ondizi TV nabakwenda tobwatia wetera asemitandao ya itu ya Facebook Ondizi TV News Digital asense mo area ya YouTube Ondizi TV News nabawetera asomtandao ito www.ondiztvnews.net amwanchumurilia Ondizi TV Woigo na bogo sangana into kwetera sinamba itu ya SMS ya 0792192834 na go sangana into asenchera elia yabene sigo manchumurilia Ondizi TV torachi go soa amange te tobe togo ligerelia nga egetabu kebuku nyoranga ime yomoroberio bwensa keboigo nigo togo tebinga nigo togo chaka na Nyasaye na boigo kwa ogosemeria na boigo obosemia bweri tuko asengencho nigo toma tenga enchera yoka turabe togwesemia na boigo enchera yoka turabe togo chaka lituko nechinguru ngwetera ase okoligereria lingana lya Nyasaye nigo turachiko soma rero kurwa kitabu gya Zaburi tabia Saburi ekebungo kiaye kemerongebere na itsano na ibere gochakira orochere ruaye rua 13 goika 14 tobeta koranga ninkieke omosombo Nyasaye mateta bekelikire na Daudi nkieke abetaka goteba nabo igombose mikitora betakonyora asemambia ya bono ndocheri ngali mwamundi ringa nobo saba gogotogia ikomine setatebanga na ene kiringa nindole obuya bwo monene ase ense y'abantu bare moyo rememereria oganye omonene kabe omoremu tokwa omoyo remereria oganye omonene toirorere na ene kirie ngani ndore obuye bwo monene asense y'abantu bare moyo remereria oganye omonene kabe omoremu tokwa omoyo remereria oganye omonene aseigo mwanchumurilia Ondizi TV oyo Daudi okomotogia omonene ogotebanga ere na remererie ase ense ebwate abantu bare moyo na ende ere nabe gakoleme nabe gakurogosemelinga remereria okanye omonene nebanga na mange ogwetera nebanga ebintu mbiri koenda bya mwanchumurilia Ondizi TV ogosemelinga gotebinkolinga remereria muganye omonene
umonene nere obwate okubwa asige mambia bono mwanchu buli Ndizi TV okuna kwa semeli waitwa asemambi isya bono ime yomoroberio obwensakia mwanchu buli Ndizi TV amashabiki tukurwa ase county ya Kisii atuchakire ebunge tutu chache south kitutu chache north toende bubasi bonchari bumachoge chache bumachoge burabu semo nyalibali masaba nyalibali nyalibali chache chinsemo chija south mugirango nko batebinga swa ime yomoroberio obwensa kato bituko chaka asenchira yabene tonde ase county area ya Nyamira tuko chakira kitu masaba toende ensemelia jaburabu chinsemo chache ngombe amashabiki chukurua chinsemo chiria chionsi ensemelia ya Nsiongo abange mwende toto tengere mambia bono swa ime yomoroberio bwensa kia county ya Nyamira tukalete ensemelia notu mugirango ikonge kebirigo tochi chinsemo Ticha West Mugirango kebirige nsemina abagingo teba konate nyabite rangenyo ni maitingamba banti tengera kuruase chinse machiria nyaigwa twende ense asemo ugoikira ase ebunge chionsi chire ime yorogongo ruagusi so ime yomoroberi bwensaki andari kweba mashabiki areisiko yorogongo ruagusi ensemeria ya Nakuru kenaro twende enseme Kajiado Nairobi amashabiki ito onsi soa ime yomoroberio bwensakia tinikweba amashabiki ito are ase chinse chiama chengumbu shemkebuli amatuka mangentara korora so ime yomoroberio bwensakia boy gori shabigrecho enamba emo director Kennedy Gisemba wasiri mkuu twensi tosoa ime yomoroberio bwensakia emambia ya bono litukole ijuma ni maitenga ime yensi ya Kenya anemona sorogongo ruagusi nali abange bakogenda ase amatanga kweni abali abamwabo ase intubuna Ndizi TV tokotoma amagomba itogo cha asemore andonsi asemoko genda tatebanga pole ase okubasiria abamino boigo Frida Kerubo togoja twara abanere nabeteka kumusiria yanko yayo ibako niritukolia lero nigo twabe tokotoma amagomba itokorwa Ndizi TV emambia yabono tiganya sae abe gakobagata ase emambia yabono nawe go mwanchumulira Ndizi TV agwetera asumtando Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria ya YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera ase enchira area yena maito SMS ya 0792192834 nabo okoba gogo sanga 90 nabo igogo toma amagombao guchia ase enkana bali babeire bagwa kwa nogo siria abamu abasenge nchumwa nchumuro Ndizi TV oyo komanya obororo bolia bogo siria oyo mwabo no lyo sireire matenga na onyato gocha twenda twabaremi ni matenga ekerto konya ko baremi engakieli barabu maete yani konyoranga na bagwe tobororobolia bali to chiko baleri siali mbuya toko baremi lakini kolende oboromba ro bako igwase igo nabo gotuma engora yago chia asenka ayemo gochi asenka yende buna enchira ayemo elia yokwenda kinga nko baremi tole nabo igo nabo igo gotuma enchira yemo nabo igo okolemia babere batatu buna enchira yemo yokwenda kinga twabeto ko baremia ase emambia yabono omwanchu omurigeria Ndizi TV amwacho buri Ndizi TV boy go ingana nero tuche twarra asense ito ya Kenya inganigo abantu bago chingirwa bose bakorekananga na bengincho chinga kichiri babiri bagosira yani yokonyoranga ekero umuntu ari moyo tari kwego masikania ali abwendra cha kwegwa nakingali kubulinga inki ekogero konyoranga abantu abange bako bakuinyorwa chinga kichiri babeire bagosira nali bakwegwa masikani yunenga no maite to ndate kuligereria asobeme asenge nchumwa nchumuri Ndizi TV ekero umuntu ale moyo okonyoranga abana baye mbamujareti bana baye mbali kumukorera kende gyonsi abane bamutigete njara onyo no mugaka ni gatigire nkagari acha ndegete kulindekera asire nali akobekirwe suti
maita na mangana yuko ichani kikimu mwancho muri Ondizi TV ase ki mwancho muri Ondizi TV okonyora mangana buna ya akoba okonyora nga omuntu nagani ogosirwa ku mwana oyagende school bandu mbagocha lakini bayigo ngosirire ni okonyora nga nali bagochaka kwesokya bamuchangero mwancho muri Ondizi TV oye ngana yendo okonyora nelinga ekero omuntu ebyombe byarosigwa ase binyoro ebyombe bigo changira abantu chingaki chia makweri ebire binge chiwelfare nigo chire chinyinge kubwanonya nebyombe biri byo gusirana matembe yatokonya nenonya nekero tore moyo mwanchu muri Ondizi TV aseiko nawe nabo gosangane tu mwanchu nkieko geranga okonyoranga abantu abange nigo bagochingirwa chingaki babere bagosira bose baba kwenyoro kurende abosemia kurwa ase omuroberi gwensaki emambia bono nebwenderete tosira ne chinga kichionsi chinga kichiamaya chinga kichiamabe ndi mbaro konyoranga none kero omuntu agochi gochengere nyangi yawe se kwale numoyiga bwe nyangi otebanga yaya tumuchangere achi ebindo baje gukora mukaye bachikomenya na mukaye mugorere mesa bachikomenya na mukaye enda mwamu libero magana munato ukana ime iyo murobero bwensakia emambia bononga ne bwenderete chinga kichionsi tuinyorane chinga kichiamaya chinga kichiamabe nero enchira motorabeto kwene kinga tuabeire tugusirana naboigo kimoko genda sa matangaria ne bwenderete mubeke bosyo abalia bakurira enkeria muchaka gukwana mangana arairero ogwa egwetana okonyoranga ekolera yairwe likonde kwane yamanya gochaka kulia mangana ekolera yachaka nga nabo omuntu nara omuntu omuitete no ara mwancho muri Ondizi TV engana yaba gekoleta libirera sama tangari inga ya ntoko maete onye ko maete ngoteri ko bekero roboti asabanya nyimbo elindo muntu yabire uri tambokero onye go kagereta omuntu aseko nebwenerete abantu bamanye mangana kiaya bagokwana chingaki chamatanga yunero enchire ko tarabato kwene kinga nonya na samatangaria liberera ndirigo chikobaroro abantu kwenda bali asomorembe goyigo none chitabye cyabana siasa bakwenda samatanga kwanyora bego bakwenda chi grupu bere osebaenda chinsemo ibere enseme ko mwana siasa gete okoboko enseme nde ko mwana siasa gete okoboko kwanyoranga baletre liberera baturbaniri omoyegoli oba asenchire tabwenderete ebikoro bune ebito ko bigikeri okogenda amatangaria egenda alia nekerenge kemo gyokoremia enkeria manyango mwana siasa etosiriri omuntu osirire no muntu oli mwachikolemia asensemeria asego mancho muri Ondizi TV ebyo negati yebikoro tukugikeria emambia bono enganende tokuba tukuliria nelinga ekeroko bagoso ase nyumba ende yonsi ana mono chinyomba chinyinge chiri okonyoranga nigo chire chekerengo kigorake chibe sanchiro ko bagogosabwa no muntu olia otenerete enyomberi omanyene enyomberi chibe sichikoro kwa asomonwa abwe kinyamolero nga deposit omwanjo muri Ondizi TV ndato manye mambia rero achinyomba chionsi kwa soire kwanya koira nerigwa deposit bose naende ekarota ikoira nerigwa deposit inki okobago kora Vancho muri Ondizi TV ndato tokonya ne mambia bono asengencho nigekara waso nyomberia chibesa chiro chungosa to waso tarai kubesa chiri lakini okoira na kwabe shida na nenda tokobolia abanyana chinyomba inki motari koira neria chibesa chi deposit omuntu asoete buya tarasa likenda senyomberi lakini kosoka aya ni uchibesa chiaye kwacha kakumuligeria magoso kwacha kulino na asali ale tenyasi hote inguma ete rangi tingwa kanse meyoka uikanga kenyombe ngimirangi iko besa chato ko chinyora iko ne bwenderete boigo abanyana chinyomba kikwaka ni deposit kwaba ko kwene kinga onyo mundu tarasali gento kwa mwere chibesa chiri chiaye esegenjo etabiye ko narera o tarera chibesa chi abantu bande
nkoranga tali tabia rengia mancho bali Ndizi TV mambia bono kendra gusangana into ase mambia bono inga aye aranga kwira ni chibesa chia nkyoko bagokora ase kolendo mancho muri Ndizi TV kendra gusangana into gwetera ase mitandao yaito ao na boigo gusangana into kerengareri kiao kia bene boigo matenga ime Ndizi TV tuachire digital na bogo sangana into gwetera so mtandao ito o Facebook Ndizi TV News ensemeria ya WhatsApp ya ensemeria WhatsApp na bogo to kwenda alio search onyole channel erikirenga Ndizi TV News Digital abo no ogotonyora ase emambi ya bono tiango na ranga mbara bia babere bagosoa ime yomoroberio bwensakia emambi ya bono no jekirandi Dennis ensemeria WhatsApp atenga kurua aka omosori bwege susu watching live from Nakuru City ndoche boigo korua nyangusu omoigwa bobakinami na mama watoto Faith Tunde na Happy Friday na mashabiki on speed Obaganeri a Happy Friday, that is omoigwa bobakinami na mama wa watoto so amwensi mwancho muri Ndizi TV to narago so abieka so anu mwanchiogo twatengero muroberi gwensakia onye no musubati kwabokire chiza tia mambi ni maetenga necha yuko nya kwaliga nye mambi ya bono menteli ogia TV yao na linere umwanchi ogo nera arabega kuyunga osoire ime yomoroberi gwensakia na gogo soime yomoroberi gwensakia so anere elina toko ba libwa elimo esenge njobo semi to kurugaiga nigo kuna abasacha na boigo abakungu asenchera elia ya bene tiana rango mbarabere wasome yomoroberi bwensakense ya Facebook ndo chenga Kefa Nyaribo pamoja Kerandi Dennis watching live from Nakuru wapi Jared Orure Matureti Kefa Nyaribo omwana zilizopendwa ndo je Salome Onyoni Enoch Nyambane na Joshua mbuya tini batabanga baso ebonsi me yomoroberi bwensakia Samuel Ntabo Koru Ekeruo Matundura cultural following ndo che Honorable Julius Omosomba pamoja Korua Amakara settlement scheme Nyamira County so memero wensakia Enoch Makori Wogi no inde imekorua Amosaraba Town ndo Kefa Nyaribo korua bobasi bonyankama esani Katholika ime yomoroberio komo na people Unia Moragwa na mashabiki wote wengine ndani yomorobensakia ndo engineer ensure Onyoni Nyabuari Ensuria Maita Mwagachi Picha Rogito Salome Onyoni Eriko Soro Charles Luanga Ogato Dennis Kemari Kerandi Dennis Rogito Omwagachi Naomi Kemunto pamoja adi tamati ndoche boigo omoigwa wabakinami agotebanga I'm following ndoche Rosmi Chemo from Nairobi Pipeline omongi na Edel Monte Habi Naftal Onyango good morning Job happy Friday to all Ndizi TV mapema ndio pesta ase omanjo muri Ndizi TV emambia yabono boigo inyoranga litukolia Friday nilitukolia bwatoke Friday kira chikoraga ensa chinsa ibere chabono mambia mochikomera na nere Sarah Stanish ase omoroberio bwensa kia ase arabega ko ba chesera chingero chidia mwanje tegasigo na moko ganda gotoma chingero chiri cheino muganeti mochieserwe mambia bono elinde kara chigoswa ime yomoroberi bwensa kia emambia rero ase ensemeria ya Free Friday ebwatoke mobe moko ene kinga mwabeire moko nyora chingero chiri mogane china boigo koyunga kegima chinga kiechima etenga abange nigo bandete kwale nochia asikuru kolende abalimu chinga kichi abono iga nigo bale ase ensemo elia yomotimoko obwerusa abalimu bona umwalimu ayo TV yao bekelio giri keiga kagenda te kunya kuyaliga ni abandi bene motimogete nabo kunya tengera ime omorobero gwensakia emambi yabono ove gogo sangana intwe asenchera ya bene askundo mwancho muri Ndizi TV na mange aberakoba ime yense yaitwa Kenya anene mono ase orogongo ruagusi ase emambi yabono turachikomulekera anaralia ya abetega koreka abuna botambe ntunde ntangani nigotoko batogoso
togosoa asensemeria yamangana betika koba ase korutwa gatiganete lituko liigoro ugwikira togosoa ensemo ya kabere twasoa ensemeria ya gazeti ni Standard nabo igwe gazeti ya Nation kurinde toba tokora n'entunda ya gatatu ase tokoba tokumulekera abageni kurinde lituko kere Friday nigo murachi kumina nere Sarah Stanish ase omoroberio olia obwatoke Friday ase kurinde bambia bono ntaete nchake ko bamanya kurua ase ensemo elia ya keroka ase nyoranga orubebe rwa keroka bose omuchyo keroka nigore ase orubebe egati ye county ya Nyamira nabo igo e county area kisi ase obotuko bokubuka lituko ligoro nigo abonchirelia bensemo elia babete bakubuka na konyora asare nene emaega yabantu batamanyiri gosamba ebibanda byabo engana yabete kwirira bange kwemurunganeria egetambo kirekyo kyabanta bo batalenge nokugania okuya ase babagebete bakugania abarai egati ye county ya Nyamira nabo igo e county area kisi goswana nabo igo tiga chito bauti chiabo erinde kwena kinga abamenyi bensemengo twara bala omorembe nabo igo abotoereru ase ebiasara enga nabo igo yabete kwirira aba county commissioner korwa ase county area ya kisi nabo igo e county ya Nyamira go ikirana ensemeria rinde kuligireria muchando kio lyoda senseme sabeto kurua ogochika utina boigo ekuru entindi go chiase onde bwensi uratoke ama nama mocho alia yokoreta chibura burua senseme ribuna nachikirwa egetambokero egetindi report yoringo rwabete rokwali ni gwanu musakito gwa mangana ya kurua ase county area ya Nyamira Polycarp Okara tengo tola rango na raliaya abete kurua asensemeria ya keroka lituko lyeigoro abonchirilia baiga kurwa somo chigo keroka abo anene bali asoro beguru rwagendera ko barokuranirwa sige kabono nigo babokero mu icana lituko lya lero mambia maya yokonyoranga enibo yabo nigo yatungiwe amona abantu abo batamanyekaneti ayala mayanda mabaya kero tokoboka saa stabo tukotogotebiuna bintu togokonya pi twanyore bierete nechigali no chire chiteneine chabasigari chitoreretia mogongo gochapara ngoro kurosi amani amakara abitanda byane bisambire amakara asambire chikuninta maitire ngachire emetoriro amatsakaro kabantigerete abangi babo abo barabangina anene barabonchirire binte bike buna matunda nabo igo namakara nigo babalire asale nene yibanyorire inyorekane nka ebinte bikabagwonchiriria ebinge byabo nigo birebyo go kabesa bunande igabu na rosi oyongo kwana embwate chiteni cyabande cyungu nzima ki 20% no menyerete njasenge njonda bwatyo mokonya gongonya no musaja timbwati antigerete bimwane bige nabikine iriyo bororo injera kirende bona makara nago sambu nachire koretera abana bane nabakwande school omwana narombegete university nongo someri korwa omwana narombegete form 1 nongo someri korwa makaa tulichukua ya roni na makaa moja ni 2500 stock yote tulichukua maroni tukaweka makaa wamechoma serikali itatusaidiaje nigo bono baganiria baraye kurwase chi county chigebere o chama kuriya lichiburira koro muchando yiga ase baganire gwakanwa enibejega yabo yasira aba batuma onya nabarayi abarayi bali batumegete gotuma aba bande gochaka korubara bwo paka aba bainse batuma bache kosamba bache korwana abana babo nabaragererigwe buna abangina abakorera mariga yatachinse bosa kende ngeyo kegambero nkekayo nyasaba ege susuro kurango barere ngorera ndega kitimbwa timaiga na bosio mama na tate basirite kare ngatamire serikali ya karoka ese ubunjorere bwane ndebona rero ngingwane gerango te ngwane geremeza emese yeyita amakara yayita kene ngiori sakare libanti gerete ngoruzya ngantare busana kingo korangonya bona abana ichi maiga yebirebike nigo boterwa harorekane meyo muchijiga okeroka asobonchili bwagendera korekana buna botambe asebaigo aba county commissioner kurwaze county area kisingo konera Josephat Kibet amonule kurwaze county ya Nyamira Erastus Mbui bara erumbe yabo bisobole ndi kurwaze county chiga ibere nenjire ya moyo kurya koreto boterwa sichinseme chiga cyumucyo keroka hata vile mlituona tukitembea hivi sio ati tulikuwa tunakagua mpaka sisi hatuhusiki na mambo ya mpaka. Mambo ya mpaka hiyo kesi imefika mahali imefika na hatuwezi ongea juu yake. So tunangojea wakituambia sasa uamuzi ni basi tunafuata hivyo.
lakini ile kitu imetuleta hapa ya muhimu zaidi ni kusema pole kwa wale ambao so tunawaomba tukitoka hapa tunataka muishi kwa amani. Wale wahalifu walifanya hiyo kitendo watapatikana, hawatakosa kupatikana kwa sababu serikali ni mkono mrefu na mtatusaidia. Askari hawakuweko wakati mambo ilifanyika ama walikuwa? Na maiga yugo kwana nigo engane yu banyarako bakubwatuka yarorekana gutabago kya baonchiriria na wigo nabamenyi hanene kurwase county ya Kisii abo bamochigati abarayigete abo babwatanira so gutyoteriria engusana neyiga yagendere ko bagekwenekigwe emeyo mucyokeroka eyo yagendere ko bagekoreta asare nene gochasa baonchiriria asebaganire gutachandwa chinga kibale asemeremo yabo. Unaporudi tafadhali usalama ya muhimu, lakini hao MCA wawili uamurike sana. Wakati koti ilisema hata party hii yetu sasa ya Kisii County wasionekane watashikwa. Ni kweli, ngoja nikwambie, sikwambia bwana DC. Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe. Ni kwa nini? Hapo ni tiki. Lakini mahali hatutakubaliana ni kwamba tumekuja kuamua kesi ya mpaka. Tumekuja kusema pole. Kenya tu inatumwa ni moja. Wakati hao wanafanya hivi vitendo, na askari wamesimama pale wanawaangalia, na hao askari wanafaa wawalinde na sisi watulinde. So tunatamani mkuja, kama ni kuwaosi tuwaosi hapa, mkae hapa karibu na sisi kwa sababu hapa ndio kuna dangerous. Mkae hapa commissioner, mkae hapa muweke kambu mpaka amani ipatikane. Ningana yagendere ko bagekoreta maburia mange anene gochase abantu ao nga ndikagwe kariri abana bamo baranyare ko babakurwanira robero romokera chingaki na abayiga banyare ko bakonyora asale nene obutukubugukira rero ni murabakane nkorera ndega kya abantu baminto nje na mombeka mongere baka America. I'm asking my light ana amasoma karaerte ngareta asambia sarabia de makara inko reporter kitaseni kyo wanchete kya Ndizi TV kurugaiga asinseme chiga cyo mucyokeroka inche igonkoro kwa Polycarp okara Mwanchumulilia Ondizi TV norobo chiro ichania ekera boncherelia bangi kwa bago kuigunga ni gono ene biasara bagokora bagotumika chibesa abakonyora korwa samaka besa abangi babakorera bakumusubacho amana batinko igote abanga inchega ki aiga nonkoragerelia abana bane aiga nongosomelia abana bane ngango chinde ko barangeli bache koranga asebakarageire tayo nebikoro byo guichanike gima asitokugikeria egekore kyo nonyanga kitobauti chiro cha kisiasa nebwenerete umwancho muri Ndizi TV abarayimba ikira asenseme yose abantu mbawo ikira asenseme ngabuneyo ndu abatokorra abwangoiga aba MCB chiwodi echubere bago chamo asikutomo etinga ngayobo kongubore abagaba nabayikaransire oboko ngungayibore kolende ase okuligeli kwande nkolinga etokoranga nigo ingane yebono ya eteiri tali ingana ere yoro bebe bono ingane ye akorakana nebwate kerengeke ngao kitali keronge bono ase bono iga eserikali abanyanyimbo tigabakorobotuki nabakagerwa ababonsi bairerwe getambokero kere egechindi omwancho muri Ndizi TV boigo chinga kechini matenga nigo aboro kigwa abange bare asomotimoko omotimoko mutambake ase omotienyi okane ase kolende ekyombe keria getenenerete omubaro bw'abantu boigo gikurunga NCPD babete bakarana me county ya Kisii na gosanga naba MCA ase babete bagosaba buna abantu bonse babakubwaterana asokona kingango kyana ni bale kisegi kyegenkana boigo ase kinyuomo abunenjira yameko kinga boigo umwana omusubati nkonyorare obwene bwayo roboti nugoro babetero kwaninga nigwano musakito mangana majia ase county ya Kisii Vincent Onyanja gati yaba MCA kurwase county ya Kisii nigo baikirandiro kuigwana soko bwaterana na kurwani chisegi chegenkana bogo kondro konde wensi gender based violence asabe go batebu namba chikubwaterana asoko rwania amalitage nkyo na bogo komontekana kwebinyi binyamureo omoroberio yu nigo korawane kyombekia NCPD. Like for example, if we have less population, like we've said, we manage the population for the families to have a number of children they can be able to be responsible for, take them to school, make sure they have good health,
will have a progress Kenya. Kolengano munyakiro wa wachenu kurwase county ya Kisii Amos Onderi nigatebire buna nerebu ya gotwara ensemera bwe kuligeria mangana ya sobwango yera manyakanta buna rescue center imeye county ya Kisii genta tebire kirere mono konyaro kurwanyo kunrwo kunge anemongo cha sabana abanyaruka. So we are focusing and saying that whatever form of gender-based violence it is, let's have a rescue center that has an intervention that is wholesome, and it makes that rescue center for a one-stop shop for the target population. Chingake chomo msebwe wodi ya marandeni siomba chini ganyarre kubolia abantu bonse kone kibunango bwatara na barasobwa masoko nyara komina na maritage nkia sabana bake anene asaba nyaruka abayigo koganyo kubwatara na soko mina nitsegi chegenka nabo no kunrugwa gose gender-based violence. We have daughters who are that young. Some of us are almost becoming now grandfathers, and we need to look at this problem as a communal problem, and then we must also develop communal mechanisms as a community to address the teenage pregnancies and also the gender-based violence, which is contributing to a lot of problems within our community. Ekyo getigarita bono no kubwatira na kurwase byombe aho eriko ane kibuna okundrwa nkwira na kolense gisegi chege na boigo ogochando kumwana munyaruka gatiye binte binge ane mona samle tagi ngo cha sabana bechukuru. Ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii ritana nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Umwanchumuliya Ondizi TV totekanete asengana erengete kumusira omwana omunyaruka nigo ebyombe ao bigendrete gwe sokia ase okurua amaegelio na boigo kumusira omwana omunyaruka asigati yabo nekyombekeria gia Dream Sisters abo babete bakwaligania amaegelio abekakoleta abana kinyaruka kurua ase chinsemo ao ase babete bakorwa boigo obo semi bwabo gochi asaba iboli gosemia abana babona boigo kuba linda chingaki ekibale ase chingaki ekyomotimoko ase boigo ogosaba kwa betokorwe gochi asaba nto bonzi kwenekinga mbali komunirelia omwana omunyaruka tigo omwana omunyaruka abega gosikwa ase ngenjo nige gati bintu byabere kumwira ni maega bire abiria byamalito agenkyo na boigo ogotacheruanse asigo mbabe tubakuru gusaba kwa na boigo gusaba ko bwaterana amone serikali na boigo kanisa buna entere ya kwene kinga twabere tukumusira omwana omunyaruka roboto ni nguru abetu kwa nigwa no musake ito mangana maya Dipon Asanya. Unentera yokolenda abana chinga kibaraso mutimoko anene omwana omunyaruka ekyombe ya Dream Team Sisters nigo kyabeire gekobwatoka maigelio yokoegerera obwene bw'omwana omunyaruka imeye skuru ya secondary ya St Patrick's Mosocho nigo baorokia emerobelio aho chingaki babere bakonyora maigelio insejemetie nyetato. You were making me. Nimekufia mwambie Yesu pekee ndiye alikufia msalabani. Wabaire togosomia abana baito ase school ao ne kanisa igoro ya SGBV gender based violence and sexual violence naki abana abaita abanyaruka bakonyara wetanga na mangana yayiga especially amangana yo gutinda cherunse na abana abamura gusaba sacha chinga kiecho boigoni go baru robotirwa bene gochia asaba ibori kubwatekana no gotuberera ebikoro ne byekero byabeira ase binyoro ebibugenderete kumisa anene omwana omunyaruka abaiboli abairi bali tomenyeti chinga cheito toba tukebuya ekere tobege na mono abana abanyaruka baitokera batinda cheirunse mangana abaikunyara kubwati kubuya igo ekogera abantu abange bagutubere bintu binga munebi abana abanyara kuba bagocandika abayigo twanyari kubegeria about FGM kawatenga abayiboli baito abana baito babasa konyara gusarwa ngabanyara ko bamenya saba tongete
ekanisa konyora ya ombiri inganeji lakini kero tuegera nabo twanyora abana babwate emechando bakireti olwerio besokirie victims bagendrete korokereribwa ngane togatebe abaibori nabarubaire ribaga kero mwana akomotebia bokongu ategerere tanyara koba gakomotobanyera kusangano yomo bwa balimu nigo bakire kuko murubiri yoiga ase bagokera aborokigwa chinga kie matukaja iga ombeki gyatokonyire mono gaiga se skulu kiera abana baitorero banyare ko baba kumanyana kibakwirenda amarito airanire nserero bana bali gutire skulu sengenje yoborito abana rero banyarire ko baba kumanyanga bali gutumie birewa buna chisigara buna gotinda na bintu binde biranyare ko babeka mba isa gonje skulu abana bali bagatigire skulu mapema baenda kunywa murero nto bwa detention yere igura abana bali class ime toranyara konyora abana bake bakumai no baende kunywa mu ase chinywa cha mapema ensemo najwe ekiombegetali ya serikali kemanyekanete buna International Solidarity Foundation niko bagenderete koene kianga amaigeria yaiga aikeire abantu bonsi. Main support inakuwa kwa kuwapatia funding kwa pesa na kwa make sure kupatia training na support ambayo wanahitaji kuelezesha mafunzo haya. So sisi kwa undani tunawapatia hiyo fadhili na make sure wako na support ambayo wanahitaji in terms of human resource. Ginko ripoti yake taseni kia onambe yemu kia Ndizi TV kurua se skuru ya sekondari ya St. Patrick's Mosocho yukutoka imeye ward ya Bugisero ebunge ya Kitutu cha South litaliane Ndipon Hasanya Omanchu mulilia Ndizi TV ekionege tambokero ekia kigima anemono ase okumusira omwana omunyaruka asengencho omwana omunyaruka nigo agwetera amangana amange amakongo asengencho nigo konyoranga omwana omunyaruka ekero bolito bwachire omwana omumurere niga agogendera n'obugima bwaye bunabo chambe kurendo omwana omunyarukere obakagochandika nabo konyoranga omwana omunyaruka boigo abange babomba bwachinguru maito omwana omusacha oso omwana omumura nabakweruanirira omusubati takonyara kweruanirira asengencho maite njira batongire nigo konyoranga asensemeli akamuberose otwara chinguru mbabwati chinguru chinyinge kegima korende omwana omumure nabakweruanirira korende ekure tambokere kiyane namono aso komusiro omwana omunyaruka nabo igokwendera kumwegerera asengencho asamatuka mange nigo babere bagotigwo maega wetira asenchera ebintu mbiro bagwetira buna ogosarwa kweba gokwirira abana bange mbali kogendera nechisemi buna ebwenderete asige keneke tambokerekia nabo nigo tokosemia ebyombe ao bigendere ko mwana omunyaruka na komusira kegima eline tobe tokone kinga egesa kukia mambingo chikobakerekia boigo kibagenderete komusira omwana omunyaruka nto ebo omwana omumura nere ebintu nebinge bigenderete kumuira ni maega amarua tancheiri naboigo ebinte binge korondo nero ntobwate ebinte binge bigendate kwira ni mwana mumura no nyano waka korondo betting mangana aya yogo kora korondo yonsi naboy konyoranga airaniri umwana mumura maega asigo mwana mumura naye tibwantirana ochigoswati sagwe chimbe ocha konywenya sore ibone gatie binto birabe bigo kwira ni maega aye buno omwana omumura asigo tetone kinga abana bonsi nko baikatorange nabo igo nko basemitore buna babwenerete komenya ase ebiro binga bune byerusa aye buno moyiboli buno to endate kwatebanga abayiboli ikabana bayibo abana bayino anye nabo twatetenga no mo geni naro che studio atebanga abayiboli kere rusa saba noena matuka atatu ase leave takoga niko sabe leave ogende bose Mombasa takoga niko sabe leave ya matuko emeronge ebere oende bose Nairobi osenda asigete kwegokia leave otakiriko saba koro moiboli sabe leave noena matuka abere liriole nkagari otali kwende gazi oikaranse no mwana omosome chitabike gima
obo kwenda kingo mwana oyo mbu yagendrete nga nkike kyabere gonchoreria kitabinchiro nyorete nga bayibuli beda nga ndojenga kwamerira magunchara asenge chakonyanga abana bali bachiro sene chiskuru cheime toyo nabarobu amatukonsi emeti yenyeta toy balenge nabayalimu asikule nekaro bachirinka nalio kumanyanga omwana oyo chimbwa chia endo chenga asenale abeire gagonchereria kigima asigo mancho muri Ndizi TV obuno boseme togendete koruo nabo yingane yende amangana aya yoko gaya na mangana egenka nga omwana gaki omuiri ona chigosibwa yaya nga manyinga yara chikombwata ekerale gutachira omwana wonse nanyoreta amanyinga osalirio omwana obugima umwancho muri Ndizi TV ebine bikoro byo goyichane asengencho abantu abanga konyoranga bagotachira nabairi nechianko nechikaseni ekaseni koranga kanyaro kangara ka kongire gacha ke korokananga kabiro muiseke matendo bwate ekegusi egesagane omuiseke ochagero kumupima kagwete gakonya kumurangeri nga omwana ojo denga omuntu narogonkorera chigosori omwibuli agwanga negosori gosoli nari abete mariga ekero omuntu achire omwibuli ekero omwana ogachira atabiriga mumura narari okonya gonkorera chigosori okonya kondangeri okonya kubugie mirori nga ebintu bine ebi mwancho muri Ndizi TV kigwaje koro omuntu omonene ojagiro koro ebintu bine mukani moswere kere mapema elindoda kinga tari gochukire getambo kero kinga buneke asigo boigo ekero amangana muna yakorekana obo semi gweto nga tari chiko libwatigwe amangana yoko gende genka inga toenda tukaranse genka mwiburi kwa uchiri busano wasale mu mwana ndo mato abantu bunaba omuntu osalekire mwancho muri Ndizi TV onyo osalekire emoko babera nande bakore bikoro bunebi kegera abantu bunabono babere bagusaleka nigo bwenderete bairwase barachira onjoro litayibe bamanya gocha bamenya nabantu mwancho muri Ndizi TV asigo ne bwenderete ne kinga asetomenyete ntomenyete asenchera erendonge nabo igo tobetukurwanirira omwana omunyaruka nabo igo omwana olia omumura elinde twene kinga ngochiko twara toregesa ku ase amatuko ale gochia bosio tengona rango mbarabia babera oso ime yomorobere bwensakia emambia ya bono ase ngotebinga nabo usangana into tera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemeria ya YouTube Ndizi TV News awetera somtando ito www.ndizitv.net ndo chenga korua Kiserian Dam Edwin Omwenga watching live, Grace Ongwenyi watching live from Kijauri Nyansiongo, Emamba ya Nyabiendi watching you live from Nyabiendi Catholic Church Ndoche Teresa Kemunto. Good morning Job and Frida Muranga tuned in. Eric Osoro Kurwa Keumbu Licharo Akondani Omurai Lucas Misati tuned in. Henry Ochoki Daktari Kurwa Itibo City Kisi County Nikondani. Good morning my champions following from Mogweko Engore anegochia ase Enka Yongeri Oyumfrida Feriza Kerry Oyumfrida Kerubo aweneto tubua tiate banga. Good morning my champions following from Mogweko engora yane gochia ase Enka Yongeri iko tuabeto utomano intukurua asumoroberio bwensa kia engora itugochia ase Enka Elia Yongeri oyo ase enko ya Frida Kerubo itokochwa kora nere umoroberio bwensa kia abetika gosira engora itutuma nambo igo amaiga onsi korua ase umoroberio bwensa kinya site gabagate chinga kie chire chinga ki chinkongu noche boigo through force kemuma abatebanga ako tuned ndani na boigo ndoche Dennis Sekrandi abatebanga kefanyaribo ako pamoja nasi hadi tamati asiku mwancho bedo Ndizi TV abuono gochikonganjira ngende asomo timoko omoke nsio mie asechiduka manya kuirana na mange ayo abeta koleka litukuligoro na boigo tumanya swasi ntunda yende elia ya magazeti asike tubasa gusuka nkuirana nde aseka getari igetambe. Ndizi TV ubwa
Bwansu Bwomugusi. Laboratori ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bwokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo banteire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugenda kuno munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari ithumuna atorito kurida marwiri na malaria kuri tore sukari twapima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwa yegesiri na muno banyore asoro segerwa buru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona marwire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinyo mbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka miyo mu cyokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyo mu cyokisi asebare nene kurutinsa mu cyakisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusegerunde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyo mu cyokisi naboko bakirisi migwetera namba cyabo Gusi Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kegetambe asiri gurirense agerera omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime
Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumuriria Ondizi TV ngokwale nibene asentunda yende ime yomoroberio bwensa kiari tuko lienyongesa titariki niko minaibere omotienyi okane omwaka bwechirubere nemerongo ebere nainye asigo mwanchumuriria Ondizi TV tukuminga na kirero ndenche bieka hali tuko lero asenge nchi sababu tsali konyalekana ni gotutali amo nere Frida Kirubo asikolende no kwegena kwane ngakera chikoba lituko lia Jumatatu bose echichirimo ndo chikoba nere asenchira yavene ndatogenrego sanga nere ase imambia yabono asikundo mwanchumuriria Ondizi TV naika gotebinga kiriri lituko lia Juma ne lituko lia bwatoke Friday kera chikoraga chinsa ibere chabono mambi mochikomera na nere Sarah Stanish asenchira yavene irina mogo sanga nere abagako aba amatera ali mwanchete asayo kanyago tomachi request amatera ali mogane Timothea sete jikoraga chinsa isatona leta de koto amatera chago to mabono mapema abasongo bose abasaye bali bachire nkumatanga mapema ndo best segendra goto amatera bigo kiriti kuli Juma ni matenga abange baito na litoko genda samatanga kwenia abatu sireiri na boigo bali babiri bagosira ase amagima aito ase igo boigo kotone dotuma engora ito na botome engora yawo cha ase tore mambi yabono otome engora yawo gochia ase nka na boigo abairi babiri bagwakwa no gosira kwa abamwe abasendo chenga ensemo yaye Kevin Mugambi, my super director and producer tanga send my condolences to the Areba family and the Ongera tribe at large who lost Mzee Meshak Areba. Aseigo enka area ya Areba na boigo egesa kukelibo se enka area ya Ongera twabere tokotoma engora yaito gocha asemore asoko musiria omogaka Meshak Areba nyasaye tigabe gako baga tachinga kiechi chama kongo na boigo kobale miase go twaro semeli nga mobe buya asikondo mwanchumuriria Ondizi TV boigo to tigreti asamangana abetega koba litkoligoro nigo litkoligoro twaro chenga omurai oteneta basai Kevin Mosomi korwase county ya Kisii abetega gwesoke na gosaba ebyombe ao na boigo serikali ye county ya Kisii kobwaterana asenchera yoko batori ya abasai abange abo babere bakonyora omuchando okebongo engana bekwirira abange babo gosiria amagimabo ase okwengenza na boigo gotumika chinjira ao chokwerusi abo moyo eline konekinga ngoji gotoro tole egesaku kyamatuko aleboso tyango torarango naraliaya abwate igoro engane
eye y'abantu abange gusiria amagimabo asenchera yobo tutukanu. The government of Kenya, together with the county government and also some other stakeholders, especially non-government organizations, please to come up with programs that will talk of how these young people can sustain their life, especially this time we're experiencing hardship when it comes to economy and what have you. And it is something that it is everywhere in Kisii. I'm urging stakeholders, if the government cannot do it, let the stakeholders, especially non-government organizations, come up, because we are losing a generation. And you understand, this is the only generation that will produce the next generation. So please, let's come together to make sure that we've saved the life of these young people. And if you understand, this is something that is spiritual. And it was yesterday I said that if the clergy cannot come up, because honestly, since ever we began to hear that people are getting murdered, people are getting killed, people are dying, people are killing themselves, there is no single day we've heard any word from the clergy. So where are we? And the Bible says that the spirit world will always control the physical world, the democratic world, but we don't hear and say from them. Mwanchumuliria Ondizi TV nobo semye wabere boko buato kwa naboigo ogosaba gochia ase ababuatani ao kwene kinga ngoi kabale abasae abuo ange ase kwene kinga mbali gochikurusia amagimabo asenchira eyu askrende nonyanigo ayebene nyoranga ekerogo siriobo imabua o nigo gotiga enka yawo ge chandegete nigo gotiga naba abamache bao ba chandegete aseigo utarachi koirerege tambo kerekyo kabanga gukurigeria chinse moibere ngagingo chiko kolege ncheke nkikera chiko babose aseigo nebwenerete obego kwene kinga omwanchi muliro ndiziti batarege tambo kerekinga bunekyo anyoko bwate emechandego chandete sanga no musani olioegenete sanga nabairi balia oegenete nakonyoranga omuntu nare orakoe obosemya burabe okora asengenjo wono gokwerusi obomoyo inkihekoba mwanchi muliro ndiziti inkihekoba asengenjo kwerusi ri obomoyo ayenigo kwalingo mworo kigwa ole bose ne krasi ose totabenga omwako kabere ase university wasomire myaka yonse wete irobokongo omanya go ikirasi wisiro ko school oja kwerusia bo moyo kwamenyiro bogimo bo gwachire wasomire kwabiro umunyagitari kwabiro mwalimu egentege kekyakire kyakere kwerusira bo moyo onye no bwanchani mwanje buri ndize TV nabakonya ro mwanchi onde onye ogotigire tebanga ogarudi soko asiko ne bwana tomo chumuno ndize TV tibwe rusio bo moya senge njo muntu tibwe rusio moyo asenge njo konga kubogima temaye go chabumba nyasaye naro nabo kanisa abere osabunga go ikabantu bunaba ange ekero muntu abechakire korokia chimbo chitali chingia talinge toja ko matengo twale birecha utaraja ko musabira koramo ikaransi yango korama nyambo ko nkyo babwate ngo mwana no nchandire njera metalinge ono nebwendere tabarandi nainwe mutarasabira abantu abana barobo kimwenda tuko basabira mwaba ikaransi se mwasanga na barobo tebanga abantu bagoche kanisa barandeliwa basabirwa bagenda kire kanisa nebwenderete erengereri gutwara ensemo eliko rukunga asiba kubwato ko bosemya batebanga onde bwensi obwato mochando ndubwate chinga kigete bakurasanga nabalisia basanga nabagaka be kanisa basanga nabangi na be kanisa yaba buna enchira ya bene yogo semia abantu abamba bakwerusia obomoyo asengencho obomoyo no bwengencho nande kiro obomoyo bwo kiro yomo no bwengencho kiro monto nabwate ekirenga kelia tongetu akore ime yense yaito ya Kenya na boigo ase onde onsi asare asigo mwancho Ndize TV akona ko semia to mambia bono ukobwaterana na boigo kone kinga boigo none serikali chichi county ngutwara tore chinsemo asa abantu bakwenda bara ego bosemia tone kino nechi county kere ward etuwale no na segete omuntu araende oru ebirengereri byaye talinga chibesa ko guchiko chichi basari tobe to konyoranga no nekera ekiombe no nankere no nyankere company kampuni neonsi ebene eduka yo bonchereria
boigo batware ase bakoba bakwenda abantu bakogenda babaye kwegwa oboseme na boigo gosirwa ekero babere konyora amakongu anga bunayo. Aha mochi buno ndiziti toskabosio nigo ensemo yabamenye korwa ase ebunge area ya Bubasi anene mono ensemo area ya Itibo babere bakogokera egetambokero kyomubunge bwensemeyo Innocent Obiri kubwatoka owosira wechi basari gochia ase university na boigo aborokiwa bare ase colleges na otebanga egetambokero kinge chikoba konya gutwara kinga kichinyororo ase chisemi chiabo ase boigo babete bakorwa ira kwenda kubwatirana nere ne kwene kinga babeire bakwene kinga babere bakumusira ase amagendero na boigo emirimo agendrete gokora ase nseme yase aboroki bwabata konyora kibesa kinge kigima chekerengo gikiribu komikero mworokiwa oyu abete gakonyora libagali abene riko like na boigo egati abande bakaba bali bakorwa ase kinka kitali mvemo no kiri abakwenya ke bakaegwa kiribu isane getambokero abamenya babeta kogokera nabo igo aboroki bakorwa ase enseme yorobote rigondo rwabete rukwandiganirwa no musakito wa mangana majia Josephat Hamisi. Ensemo yabamenyi korwa ase omuchibo Itibo yogotoka imego ya ba Central ase constituency ya Bubasi nigo barukirie omogokobo uchiaso muchumba ba constituency Innocent Obiri ase gitambukirwe kubwatoka chi basari uchiase abana be university na baigo bali be college igo twamana rero n'abantu baitibo ase ngenjo yogobongeso mushimi wito Honorable Innocent Obiri mumanyi ekiagera garwete basari etana koruwa ngagenda yonse chiribu 10 asa abana be university abana ba diploma kabajiri bwisano igo mushimi wito gakoleta mangana maya ugusuira abaibuli musigo nanje buno musane ona chire gaiga gopongesa mushimi wito Innocent Obiri mumanya asa magendera gokora mushimi Obiri Innocent mumanya igaruete chipasa eriko cha university 10,000 for the first time totana karora gento bunekyo igo bono njengo tabanga ki omweshimi gotwarorera ochakire gokora amagendero aramaya ukwana monegata seni kyandeze tebe nigo bamenya boigo banyareko bakomubuli mu chumba wa Innocent Obiri anyareko bakoimokya ekerengo yeskuru yobundi ya birongo elindi kenyareko bagotwara chinguru koina na chisemi na maigire gochia asomubaro omonene bwa bana uyogendete koba gogwesonania amuna maigire yo asabigo batebire skuru yo nigo ebate obolemo oboisaine naro takote koponga so mwesimi gwitonga mangana kwa korte basali abe atamangana maya kwagere meji abana bataro ja kosoma basomire okini birongo vocational training center tonyebeke bonebe technical training institute ndoje ngeyaro ja kokonya buya soro wangorua chache nenga kibona abantu bakore gasi ya makoko na intwe tokonye Polytechnic ya birongo mweshimiwa yabeire Polytechnic kenene ane Polytechnic ebwata asanene ebwato bulimo bonne ebwate getie kenene etware gusaba mweshimiwa onyaka bagukonye upgrade eruga ali asere esko gocheke gwango kegorake elinde abana bakonyeke chingaki echeche nigo boigo abana banyareko bakoborigwa kwerikia amone skuru chonsi chobobundia echichira se constituency yo elinde banyareko bakwenyorera amaigerio naboigo obumanyi bwemeremo yamaboko asaboiga bamenya bo banyareko bakogokera omurobuli bokorosi chipara anene epara yokorwa asensemo eria Itibo ochia Nyansongo bana bonde kabagende skuru batika kwa majeji para security yetu yabere konya kuba manyoki boiro boira bana banya kongora security to baeboba o akikise na baro bajire gisukuru te tokange bara mechi magwe ta batari kogenda gisukuru eri na baro banyora masomo ari batagere konyore ke rabu no bara iba mambi to katagete ande muna retiro o borabu seito ga bwe para tomo penge sande pare yega bera mukuru birongo paka Nyansongo bamenya bo boigoni go banyareko bakoboria abaraye banyareko bagochorwa batugutorare chitabo tuchabo cha kisiasa na koene kiabuna ase chingaki echibare ase birogo banyareko bagwikirania chira chabo cha magendero kerugo bono ngeyo ge kuri gwa senga gie ekerugo geri karanste gwa gere tujigura kerende
onye no bujumbe bokore obugabana bokore obo MCA bokore egere twikirania abantu baitu amagenderero tatabanga chinga kichiga njiri cia siasa nichinga kicha magenderero igakera amagendera abeire tigatotebanga amagendera abeire nanto yapongeze okubwatukwa okugwechi basari gochiase chiskuru chechi college nabo gochi university negetambokero ikira chikoba ekonekeria abana ngati banyara ko bagosiekirwa isiko gokora amatemu yo mwere bwe semester buna enchereye moyo kwegendereria ase amasomo abo akira litiko kuri Patrick Taseni Kiandize TV kurumu chiwitibo yogotoka ime constituency abo basi county ya Kisii Literana Josephat amese Mwantumuriria Ondizi TV abo negati yabamenye korwa asensemeria yabo basi bako bakumira na limbia mono omubunge bwensemo yorogongorwo ase egetambokerio ekyo ekiya kwendo Mwantumuriria Ondizi TV orobochi urukurwa asensemeyo yaitibono tochikogenda ase umutimoko omoke kurendekero nabeginkwirana ningirane nensemo elia magazeti mbiko bamanyana ali abirga kwego obolito ase gazeti ya Standard na boyo gazeti elia ya Daily Nation. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Bwana Yesu Kristo abakwe aseyetalia Yesu Kristo Marieta no mwinjilisti evangelist Mwaniki omoteli bwerira balia gusi okora likuwa no konene gosobo sabakuwa no konene kwarengenga ntobwate launch ase kiombe gyeito kia kinya ekio kebwate tekisi andanyamira kinya means kisi andanyamira tukabwate launch chitariki 13 enare go kwaregania omorigererie ominto ndigerereti ase launch chitariki ekyo amona barayi baito berira balia gusi mochiche mosire kewa asabateri bali bagotera amatera yege Kristo chitariki ekyo esiga somo yoliwo gwancha na so gwancha niboria na so gwancha ekewu kerira bakia gusi na ariko basororanga tochiche tosire abateri berira balia gusi bagoterera omonene obisi cheito nigo chigotoka aria nyamataro ange nyamatara aria erana pauti rusukero gorasini no chigotoka na toko nyagokorera emberemo ya tata na gusire bya ungigukina bya hoteli bya gospel sese ni wamono asegitalia Yesu Kristo Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Eriokonyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo etabwatiriogi erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari chobo zombi nkwegeria bale amangana yobu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka nero eskurugia asumurubyo CBC imenya kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kurwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning.
Welcome to Potters Premium. Vakirisimi ase namba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne tatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoroisha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde ubunge igoba gotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire babwate chipboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena kisi main bus stage, gusua kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Omwanchumuriria Ondizi TV ngo kwali nibene asentunda yende entunda ya kabere ime yomoroberio obwensa kia asebuna botambe toko batokumulekera ajaire obolicho ensemo ya magazeti asikorende tutaraenda tami kwa batenga entunda ya gatatokera chikoraga chinsaibere chabono mambye mwanchumuriria Ondizi TV mochikombera na nere Sarah Stanish obera wikirana ime ye studio asandate kuarigania emetambo ya ekigima batukubwatana nere DJ Super Master on the selector Abigail Nyanchama asemambia lero asara beka kubwataka chingero chiabene asikira chikoraga chinsaibere mochikomera na nere Sarah Stanish asigo gendra gotomati request chiao na boigo ama sabali ya matera alikane chi obeko ko cheseru atika chinsaisa tonalio debanga mbeka otera koliko yonde koyoyo haya chaka mapema buna basaya tebanga mapema ndo best toswa bosio ase ensemeria ya magazeti asenchera ya bene egazeti zojiko chakera emambi ya bono ne gazeti area ya The Standard egazeti ya The Standard torenga naralia ya amolekeire ase oboime
Page entangani egazeti neya The Standard ni okwanera igoro yobo kongobogenrete sengencho yomogiro obwo banyangitali abakenya niko bandate gochandika sebono igabono ensemo elia yobo chenu izara bochenu ere ase akongu yemaega yabanyagitali balia bensemo elia etinyagitali cyabanto nyene abatebanga onye serikali ya Kenya terigochia koira tambukiro kyabwanga okora omugiro inse yo mwabuli obo bwekyombekeria ge Kenya Medical Associations niko bono babere batebanga inse amatuko 5 na abiranya serikali yo gotegerera ebiro by'abanyagitali mbachiko cyakana barabu omugiro obo abuna enchera konekinga babere amo nabalia are abanyagitali korwase kinyagitali kiria cye serikali bagatebanga nigo egendukire tomogomo yogendrete na sengencho abarayi bose abarayi korwase serikali abange bahotumika kinyagitali cy'abantu nyene nabigo abarayi bali kinyagitali cy'iki county bagenda gutumika kinyagitali cy'abantu nyene asebona wataroji obuyabo gukora omugiroyo ase kinyagitali kiria cye serikali boigo nige gazeti ye kumulekera igoro yokabeire omo commissioner bw'ekyombekeria kya IBC nabo igotenete obohereri ekyombekeria CCK Chiloba asibona igagendrete gukorerwa obotukerinda kwene kinga ngokwanirare igoro nga yarusibe sabwate chekerengo gechi milioni 503 aseboigo egazeti ya The Standard kumulekera igoro yegatia barayibandratse kurwa amagombabo maega maega ya June Moi omwana boyo kabere omurayo mokoro obwense gosiria obugima bwaye asenchera yarenge enchera abataka toka gasito obugima bwaye asenkaya toskeboso ikase page ya kabere gazeti ya The Standard nigo kumulekera igoro gosira akwaye June Ruto rengo omwana boyo kabere omurayi bwense Daniel Arap Toroitich Moi aturochinga egazeti eyo egenda tukwanera igoro ya magombo abetega gutumwa guti asenka ya etorochinga omurayi bwense nabeta gutuma magombaye omwaziri otenene tabawaziri bonsi nabo gotenete amangana alegeza chinse chisiko Musalia Mudavadi nabeta gutuma magombaye nabarayi ababeta gutuma amagomba abo lichuko ligoro asegazeti eyo niko boyo gotoro chibicha kibekire bosio gabu setorochenga omwana oyo buyo kabeire omurayi bwense nyagosira Daniel Arap Toroitich Moi kale asichinsemo abunkasarani asebalenge se ensemeria yegeti kemeyega ya kasarani se alenge amo neke ensemo elia bosetimu elia gochesera omupira olia volleyball boy gontoroche June Moi kale ansenseme yebiche yukale amo no yo kabeire omo senator abwensemo elia ya Baringo naboigo oyo romo nyakiro kanu Gideon Moi abale na June naboigo ntorochinga kale amo nabantu yani ebinebinyolyo igoro yigatie bintu aberega wekerania maega yokoba ase libaga elio bogo toskobose kase page gatatu nigo ekomolekera igoro yenchera aba senator babete bakomo unenkia omwaziri oliotenenerete obole mimitika linturi asitikuligoro abetatebanga eretarora obwoyo obworobe anatatebanga obwoyo obunje tinaborra obwoyo obwo tinaborra nche goikera bono iga asikolende abetakotebenga nobwo tabetokora action nje tabetokotara county na koranga abalemi niko bandate kwe murunganeria kwegwa obwoyo botari oboronge asikonene ngana agendrete kumulekerwa ase oboime goikera bono iga nigo togoskabosika se page ya kane nigo abarosiri chiko bose ababunge bandrete koboli Chiloba ngaya ruseti obotene nkubwaye wechi milioni 503 ase kolende oyonde olekurukunga oyotenete ensemo elia yorogongo rwa DRC mu ambassador yimdhinji abeteka gusinywa gwekwanera singencho baro chinga tabwati ebintu bikoka ambition bose ekerenga ase obogima nigo abetega kumulekerwa anene mono igoro yechinchera aberega kurwa ase chiobisi oyun Chiloba nabo igo chinchera abeire gakwenekia
gaukwanira igoro yoburai bwana bogenchera bira utenenera ase ensemo area ya oburai bwaya ase boigo chiloba nigo inyoranga abagagochorwa no murai bwense go chikoba oyora chikoba ensem area ya Los Angeles koba consultant general as ensem area as abetega kubulwa amabuli amange nabo igo yorenge kubulwa amabuli ande no yo obetega gochorwa ago chikoba omu ambassador bwense ya Kenya as ensem area ya DRC console position ya console as kolende abetega twara chika kichingongu kuiranelia amabolio ayo onsi toskebosi mwanchu mulio Ndizi TV gazeti ne ya The Standard tuende ase page ya gatanemo page 6 gazeti ya The Standard nige kumulekera igoro yomugiro obwabanyagitari oyo bono obeire gokugendera asika kirige tambe oligereti bono muchenyo yomo ase enseityo ya Kenya ase kolende bono iga nigo egetago keria kyobo chenu kenda tukonyora chinga kichinkongu eyemaega y'abanyagitari baba bechikinyagitari chiri cyabantu nyene kuralinga bono nigo na barabara bagoswana na ime yomugiro niko baraye bagoswana na ime yomugiro sengencho onye serikali gotegerera ebiriro by'abanyagitari ababande asikolende twabe tokoranga nigo murai bwo muburia bwo Azimio Raila Odinga abetega kuralinga nebwenderete serikali nabo igo chi county babe bagotegerera ebiriro biria by'abanyagitari asengencho nigo okungusana kugendera kwirira abakenya bange gochandika sabeta gosabanga chi county chiria cyabere chigotenenia chi contract cy'abanyagitari asengencho yesababwe emo bose yende bagotiga manganayo nabo igo kotegerera abanyagitari asenchira ogoteneni gokuri gokona kwabere gokwirira abaraya bwo gochandika asenchira tali endonge mwancho muri Ndizi TV toskebosyo goika ase page ya gatano na kabere igazeti ni ya The Standard torenga narali ya mulekeire ime igazeti eyo ni gobono iga abalemi balia bako abalemi balia bemesi babeire bagosabanga nebwenderete buna serikali te chikobeka ensemo elia bose umurobeli olio boko balingo ligwetera ase enchereli kurunga itimis asengencho nigera chikwirira barobu gochandika nabo igotaringana bakoa okoboko asengencho engane yunigo yabirigo kano nabarai abange toskebosyo wika ase page ya gatano na gatatu egazeti ne ya The Standard nigo egokwanira igoro yege ikaro kyalenge egati yomo waziri otenenete abawaziri bonsi Musalia Mudavadi nabo igo ababwatani aona byombe bya serikali ase county area ya Mombasa ase babete baukwanira igoro yamangana ase omurai atin asabete ebyombe biria abikumulekera bose konekinga nkoregileti bire ebinto konekinga batige amangana akorokunga monopoly bose gotachira chinsemo chindense nabo konekinga ngwe tangabare kurwa ase amangana alia arengete obokurumi buno chegazeti ya The Standard oyo no mwaziri oteneta abawaziri bonsi mense itu ya Kenya bare amo no governor we county area Mombasa Abdul Nasir Saman toskabosyo goika ase page ya kianda egazeti ne ya The Standard ni goboigo ikomolekera igoro yengana yo gukuminga abakenya igati abakenya bali babere bakorokananga nigo batabwati enyamolyo nabera nyalekananga nigo babwati enyamolyo yuno nyanga babere bagopimwa nigo era tokinga abantu abo babeire
bagotwara enyamoreo asigo nebwenderete obotuki bwabo bogokorwa ase oboime buna enchira moyo kweneki nga onyomuntu oberega gopimwa enyamoreo nkweneki bari nga enyamoreo yuteyo kigima ase omubere oye ase ense moyo kweneki nga omuntu oberera Ndizi TV nonyang'ekera omuntu agochikoriga obokoreri ase enyagitari obokoreri obungo ikera nabore buna ebwenerete asigo omuntu oberera Ndizi TV oroboti oruo korwa ase ensemeria korwa gazeti ya The Standard notochikwenda ase omutimo komoke kolende ginkoirana nemengo soa kumulekera egazeti area ya Nation. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomuchukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga ase chikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek ase bari bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Court mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mwantumuriria Ondizi TV ngokwari nivene ase ntunda yende ime yomoroberio bwensakia ase tokumulekera bono egazeti ya Daily Nation eyemaega yokumulekera egazeti area ya The Standard. Haha unoroche si screen yao niko tobe to kwa gazeti ya The Standard ase gazeti ya The Standard mwancho bole ngusaba kwabirwa niko tobe to kwa gazeti area ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation niko kumulekera igoro yogo saba kwa bishop anenmono korwa ase kanisa area yege Catholic bubabirwa gusaba serikali kwene kinga yabeire gego kyanania ligori lilio bogimana boigo kyanania ebango ase nyatanga nigo komenteka kwibangeki oyo kwabirwa kwirira abakenya abange gucandika asamagima abo Totakarete ACPG ntangani egazeti ya Daily Nation nige kumulekera igoro kugosaba kumo rai bwekyombekeria tetineta abakolemere mugia kotu Francis Atwoli oyo beire gagosaba ababunge gutaetiri chiko elio gotenenia boseko keanania kobeka a limit asabarai bali batenenete ebyombe aonyoranga Atwoli nero menyire asekyombekeria se engaki entambekima asebono igabere akomochia yokukani okugo kubeka rengo kimyaka omuntu arabeka koba ase ekyombekerie kwegerera abakori emeremo ase bo gazeti ya Daily Nation emolekerete igoro yobugima bwanya gusira June moyo mwana onyumoyi oyo kabiro murai bwense omukoro bwense ya Kenya oyo beta gusiria abo mabwaye rituko rigoro Toske bose wika ase page area ya Daily Nation page ya kabere nige kumulekera igoro yemega yokwegia iyo egendrete ase chinsemo chiria chia Embu ase ensemo elia ya Embu ase chiskuru chigendrete korokia obonyangongo bwabo nabo obumanyi bwabo ase gati chiskuru chabe chikorokana koba ase kerengo kigoro ne skuru elia ya Butere Girls ase ba akora ase gazeti unoroche batokoletia maiso buyeiga mwantu bindisi bichinga kieci nigo barenge egokora egosoli yokwegia ase enseme nabo skuru yabe korokana koba ase ensemo yabo sione skuru elia ya Likoni Primary rocha banabwo bunaba mesete buya nigo bagendrete gwokia emerero nechinsase asensemeria ya Embu asemeyega elia yoko egia toske bose kase page ya gatatu nige ukwanera igoro yobugima bwanya gusira June moy umwana boyo kabere omurai omukoro bwense Daniel Toritich Arab moy oyo betaka gusiria obugima bwaye astoro chenganige gazeti atebanga niga amenyete obugima obotwere rutarenge monto olenge bweyasiolya ase abantu yani atenga he lived a private life sekolende bagotebanga ogusira kwabone kwabere gogotiga abantu abange namabolyo amange naboigo libagali nene ase amagima abo akero muntu agusira nigagotiga libagali nene ase enkaya naboigo nigakobagotiga libagali nene ase abamate ba toske bose wika ase page ya kane gazeti ne ya The Standard naba bishop korwa ase kanisa area yege Catholic abo aberotabanga ya isanire na afize na fasasabanga serikali nebwenda tekwirige tambuke na kwene kinga ngoke yere ekerengo kelia kyobogima asenge nchonigo komente kana kwabiro korokana wekerengo kelia gyoko saba ebango abo unorochizika bebangete kigima abo na bishop kuruwase kaniseria ikatuka sabata tabanga ntundurigo jikokira torochenga nigo NCH ya Kenya egendrete go chandeka abuna bwa aba Catholic batanga nawe go saba serikali kumulekera omugiro bw'abanyagitari oyo bere gukwirira abantu abange go chandika tosikose wikase page page neya
Page ni ya gatano nigo ensemo yaba Kenya bali no kwigena huna nigo ensi ya Kenya again erochi asensemo etari endonge korengana nobo tukiwa beto korone kiombe gakora obutuki na kumulikira ebinto immense ya Kenya ekiombe kerija info truck yotebanga nigo ensemo yaba Kenya abange bagotebanga nigo ensi ya Kenya erochi asensemo etari endonge askolende ensemo yabara aba Kenya babete bakwa okoboko asekerengo kigoro egetambo keruga serikali kumusira Raila Odinga gochikwamiriria obunyangongo boli bwa Afrika uchikoba omunyakirogo borogongo rwa Afrika tusikabuse wika page ya gatano nemo egazeti neria ya The Standard ngekumulekera igoro yoboyo bolia bwobolimo ase iditkoligoro omwaziri olia bwobolimi mitikali nture bete wikira na bosio webunge ya Senate kwereneria amamocha yo asabeteka ukana engana atolshengani gabeta komoche kiombekeria gekumulekera obuya bose gwikira ni gwa kwebirengo bibwenderete webinto aokeria gya kebs tusikebose wika page ya gatano na gatatu nigo omurai oliotenete kiombekeria kyabakoli emeremo gekwigerera bwene bwabo keria gya kotu Francis Otuoli bono abeire gakomochia na boigo kugikeria ebile bekire bosio bwebunge ebunge ase okeye miaka abantu bakobera ase biro basadebanga ebunere ni gabere gakoba ase ekeroge ekyo ase miaka 33 asataro chinga esababu nero yokurusia yokeya emyaka eyo bose kobeka ekerengo ke miaka tatebanga nige byombe bitake gutwara ubusiboli bwabo bwabene na ende gokeya na bokora chikone kinga koirire abange babo gutwara chinga ki chire chinkongo mancho murendeze tieto skabosu ikase page ya 10 nigo egokwanira egokwanira igoro yo kweni wa kumusacha oyomo ensemo area ya Nakuru nigo umusubacho yomo abeire gagwesokia na kugikeria egekoro numaito omonchulio yomo nigo abwate Monjiri yomo asamareta Habel Vumi Korobia yobetaka usiria mabwayo mwaka o chiri bubere na 2012 ansemo area Nairobi nigo abwate abakungu babere ase omukungu yomo abetaka kwirige tambokerio yokoiro muberoye ochigo sambwa osambwa nkolinga edini yaba indio maetenga nkonyora bale enteranere bago samba abantu askolene nonya nigo ekero monta abwatubona bakwira umuberoye ochigo samara bakuru gusabanga njigina chikukwa timonti ndeka kwende monsambe askolende omusubati yo agotanga ekero omusubati mutangani abeteka koreke yukwira mubiro gusambo tamboleti asebonega bo igatete kwegwa ensemo yaye yobole moto ende bosio ikase piji 12 nige ukwanera igoro jamaboli ende tukuboli go chasichi serikali chechi county igoro yobokurumi nabo igo boibi nabo igo chinchira obotumiki bwechibesa bwaberi bokoba ase chi county niko turo chiga chaba governor bomolekeiri no mu governor bwe county area ya Nairobi Johnson Afusa kaja turo che Naroka Patrick Ntutu mu governor Olia Obaringo Benjamin Cheboy mu governor Olia Okiambu Kimani wa Matangi turo che mu governor county ya Mira bwe no Arabu Amose Kimomenyaribo mu governor ya Otana River governor Dadogo Dana abayenda tukubulwa maboli ya mange igoro yobotumeki bwechibesa cyabo asigumancho Burundize TV page ya 12 abono tojoikera omwelio bokumolekera amangana aile obolito asensemo elia ya magazeti asekolende bunabo tambe ngo ingoma manyinga genda ayebwe ko mwancho Burundize TV obwo kwegolera egazeti elia bwanche tekoligereria nabo gazeti elio ntite kwasoma nawe nabanyolenga na nere yabagego kuna ase amagazeti babatokora irali bakali yao lyabene genda ogole gazeti yao buna enchera emo imeyandizi TV ngo tokurwa boseminga nebwenderete naye otware obumanyi nabo yokone kinga no bwatenga na orachikote byabantu kokone skali na kero ndo kone igoro ya sese gendrete imensi ya Kenya naye tukanga nigo otigire isiko askolendo mwajo Burundize TV tango na ranga mbara bya babiro usangana into ase mitandao ya
yaito ao ase emambia yabona asikwende buna naika kubatebye nigo Sarah Stanish abira na ime studio kigima andete kuyaligane bene kira chikoraga ensa chinsa ibere na chigoswa ime yomurobere wensa ke bwatoke ensemerie bwatoke Friday abe gagosangana intwe ase oboime igoro ya matera awatobekera chingoma chiri mwanchete nabakwenda kingo mwancho muri Ndizi TV emambya bono nkwego kyole nabo nkurusiole ebirukunyobye wikindo chengamo set Innocent Kabande sokoratanga watching live from Kenya Village Nyamira County ndo chaboigo Juni yule moja following Klaus Nyakez good morning following Nicholas Nyansongo stage Nicotune Dan Bekere Okotera na bwate emeroberemia by Evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja hadi tamati ndoche Joseph Ondieki Nyawaya korwa Mokongeni phase 5 niko ndani ya Ndizi TV Walter Rioba Mbakasi na Robin niko ndani ni sio Momanyi keep the ball rolling watu wangu from Igoma Kijauri Embusoro engi ya korwa Bonchari mwancha pamoja na Honorable Evan Sugachi onchabo korwa Bubasi Botagairo na Omoigwa boba kina Mitila Omugusu onduso wako ndani pia Josh Ondimu korwa Getare Girls pamoja Robert Onyancha korwa Bonyantacha Nyamiobo Catholic na wife Lilian Kemunto Mamondesta Bitengo Peter Omweri Joseph Sama na Banyanyimbo Bonsi wako ndani na wikondoche Dennis Nyambare Dennis Nyambane korwa ensemo area ya Sironga akondani yomoroberio obwensake asemambia yabono ase umuntu bino Ndizi TV ngoba ngokwira nelimbia mono asenge nyitobe tukubwatira na korwa asemambi yarenge entambe wekera chinga kichabono sekolende erinde kona naliba gali abene ase Sarah Stanish erinde nere abagakoba omoroberio olia abwe bwatoke Friday ngochi gosoka korwa sisture sekolende ntabe koba erinde nelimbia mono abutobe tukubwatira na baro buguchakira ase Kelvin Mugambi na boigo Abigail Nyanchama bakone kinga chibichi bigo na maliogi abera wekera asenchera yobekera nuko tebanga mbie mono asi umuntu Ndizi TV waltikantika ambatika sama okaye Sarah Stanish kulende turachikomera na inwekera chikoraga ensa chinsa isano na ibere chabono magaso senda binko baletera amangana maye kulende Frida nere ndobe tukumira nere ke lituko lya Jumatatu ase murabe mugo sangane tobe tugosanganere ase ime yo moroberio wenza kana batakire weekending ya abalimo ko kanisa lya mambya na batakire weekending ya sabatengia na boigo bali bakogenda ase chikanisa lya Jumapili boigo na batakire service engia na boigo kimoko genda alia bakwane batebinga na igote na ko iruli kondo mwancho muri Ndizi TV togo tebelita lya nenkoro kugana iga gokorwa boroli ali kanisa tebanga nimbwata maiga korwa Ndizi TV na lya bantu bagosika kegima batebinga korwa Ndizi TV ntobanje tenende twabakwani na batakire obolile obyemya Ndizi TV na boigo weekend engia Ndizi TV. Ndizi TV. Obwansu